Helo a chroeso i Bodlediad Rygbi Cymru, dy fi Carwyn Harris. Fel yr arfer, mae Carwyn Evans dy fi a Iestyn Thomas, falch i gael ti nôl ar ôl pythefnos bant. Ie, yeah, efe ddim pythefnos bant fel gwyliau, efe ddim, ond oedd pethau eitha prysur di just adeiladu lan, oedd popeth yn digwydd ar dydd Iau am ryw reswm. So yeah, ond nawr fi nôl, so yeah, falch i bod nôl ar y pod, i fod yn onest. Ie, yeah, pleser mawr i gael ti nôl. Carwyn, mae fe wedi bod yn wythnos dda o rygbi. Ni'n gallu bod yn bositif a siarad am rygbi ar y pod wythnos yma. O, fi'n gwybod, mae'n anhygoel meddwl mae dim ond un tîm o Gymru gollodd, a'n anffodus i'r tîm hynny, o'n nhw'n chwarae tîm arall o Gymru, felly na, Wel, mae'r tro cynta ers bod fi 'di ymuno 'da chi bois, ni 'di cael tair buddugoliaeth. Mae ambell i wythnos, ni'm 'di cael dim un, ond ni'n cael tair mewn wythnos. Mae'r haul mas, mae popeth i weld yn gwenu ar rygbi yng Nghymru unwaith 'to, falle. Ie, yeah, er bod fi 'di bod yn oer a diflas yng Nghaerdydd trwy'r dydd, ond felly mae'n well ffordd gorllewin. Moyn dechrau, lle moyn dechrau? Gweilch neu Scarlets ar ddydd Gwener? Felly Scarlets ar nos Wener ar gyfer Carwyn. To, oedd e never in doubt, ife? Fuddugoliaeth i'r Scarlets yn erbyn Zebra? Na, then never in doubt, ond ddim eisiau dechrau ar pwynt negyddol, ond am safon gêm, oedd yn amlwg le oedd y ddoi dîm yn y tabl. Oedd e ddim yn beth allwn i weud, yn brydferth ar y llygad i unrhyw un oedd yn watsio fel neutral. Ond pan mae dou dîm yn stryglan, dyna beth sy'n digwydd. A mae angen un tîm cymryd y cyfleoedd, a am y tro cynta ers sbel, fe gymerodd Scarlets eu cyfleoedd, a y bwriad fydden ni'n meddwl oedd buddugoliaeth a pwynt bonws, a dyna'n union gyflawnodd y tîm. Lot i weithio arno 'to, ond o ran dechrau adeiladu momentum i'r tymor nesaf, beth wedes i, fi'n credu pythefnos nôl, oedd bod angen curo'r Zebre 'da pwynt bonws a wneud yr un peth gyda'r Dreigiau. Maen nhw 'di wneud 'na erbyn Zebre, a nawr jyst bwrw mlaen i dydd y farn. Rhaid gweud hefyd, o'n i'n meddwl pan ddaeth Sam Costelow mlaen, oedd safon ei berfformiad e, oedd e'n... O'n i'n stori faint sy'n gweld eisiau fe tan bod yn dod oddi ar y fainc fel 'na. Wnaeth e jyst newid gwedd y gêm a fel jyst rheoli'r gêm yn yr ugain munud ola mewn ffordd. Oedd fwy o strwythur 'da chi yn yr 20 munud ola yn dod i weld y gêm allan. Ti'n gweud ambiti Scarlets ddim yn chwarae dda, a rwydd o tîm dda i ennill pryd maen nhw ddim yn chwarae'n dda, ife? Ond na, ond Iestyn, ges i gyfle i wylio hwn, oedd, fel nath Carwyn weud, Scarlets cymryd eu cyfleon, do? Ie, yeah, oedd, a oedd, smod, pethau elfennol na da nhw, smod, ryngipiad na gan Gareth Davies, smod, trademark maen nhw'n galw fe, herwydd mae fe'n neud e mor gymaint, a oedd e'n digwydd ar ôl, smod, pryd nath Zebre falle ymosod nôl tymed bach. A ni'n meddwl, oh, right, bach, tymed bach yn cagey yw'r gair, ond ie, yeah, rhyngipyn na'n eitha dda, ond fi'n credu'r un mwyaf dadleuol oedd y offload na gan Plumtree yn y hanner cynta. Bach o dadl ar-lein amdano hynna. Fi ddim yn siŵr, ond mae fe'n sgil anhygoel i wneud yr offload na. So mae tîm sy'n, sy, so ma, nhw ddim di ennill llawer o gemau. So, mae hyder nhw falle ddim lan at y safon na. Ond chwaraewyr fel Plumtree, so mae'n neud pethau fel yna. Oedd rediad, so ma, support line na gan Gareth Davies am y ei gais cynta cyn yr yngipiad. Oedd yn eitha dda, so ma perfformiadau yna. So ma rhywun fel Tommy Lewis, o'n i'n cofio o'n i wedi gweld Tommy Lewis yn chwarae Llanymddyfri yn dechrau yn Ionawr, a nawr mae wedi camu lan i'r gêm ranbarthol. Mae hwnna'n dda i weld, a so, fel nath i sôn dy Costelow, so ma, falle y gêm falle wedi dod nôl i Zebre fe rhyw ffordd, fe nath y prop pentyn a Hasi, fi'n meddwl oedd e wedi sgori yn y cornel, a falle, o, so ma, falle bydd Zebre dod nôl eto, ond so mae rhywun fel Costelow fel steady the ship fel rhyw ffordd a dod mlaen a selio'r fuddugoliaeth. Ie, yeah, o'n i'n meddwl fel nes di weud, yeah, falle oedd y dadlwythiad di synnu'r dyfarnwr bach. Oedd e wedi synnu gymaint bod rhywun wedi trial y dadlwythiad, bod e heb ddyfarnu fe. Ond sicr oedd e wedi mynd mlaen. Oedd e bron mor bell mlaen na un yn gêm y Dreigiau yn erbyn Gweilch. Nath cael ei weld. Ond ie, Ie, yeah, ynglyn â Gareth Davies a Tommy Lewis, fi'n credu bod Tommy Lewis ers iddo fe ddod mewn i'r tîm, mae fe wedi bod yn gyson i'r Scarlets am wythnosau, yn enwedig yn ymosod, a Gareth Davies, mae fe'n neud e pob tro, mae fe mor dda yn neud e, a ti'n gweld yr un rhyng-gypiad gath e, oedd e'n wych, chwarae teg iddo fe. O'n i'n gweld rhestr ynglyn â chwaraewyr y flwyddyn Scarlets, opsiynau. Carwyn, ti wedi cael, pwy bydde dy ddewis di? Fi'n credu Gareth Davies, Elias, fe, Alex Craig, Iwan Nicholas, Iwan Lloyd a Johnny Williams, ife? Ife hwnna yw'r rhestr? Ie, yeah, fi'n credu mae, ie. Peth yw, mae hwn yn rhywbeth sy'n bod yn feddwl i fel, yn amlwg mae un tîm, un tîm pêl-droed mawr yn Lloegr wedi gweud bod nhw'n dathlu diwedd y flwyddyn as mae wedi bod yn dymor gwarthus iddyn nhw. A fi wedi bod yn meddwl, a dylse timoedd rygbi wneud yr un peth? Os nad ni wedi cael llwyddiant, odyn ni'n gwobrwyo chwaraewr y flwyddyn, ond ni ddim yn gwneud big song and dance about it, achos does dim lot o uchafbwyntiau wedi bod eleni, ond i fi, um, mae mhleidlais i'n mynd i Ioan Nicholas, achos dwi wedi bod eitha hallt o Ioan yn y gorffennol, um, a'n cwestiynu i, um, i le fe yn y garfan ac yn y tîm, ond mae wedi ateb y cwestiwn yna eleni, a mae wedi, mae wedi bod un o'r chwaraewyr dibynadwy yna trwy'r tymor sydd wedi, sy wedi rhoi 100 a 100, a mewn tîm gwael sydd wedi rhoi orau bob tro. Mae'n amlwg, mae fe'n meddwl lot iddo fe gynrychioli'r rhanbarth. A fi'n credu, pan mae pethau ddim yn mynd ar y ca, i gefnogwyr sy'n gweld chwaraewr yn rhoi o'i orau bob gêm, mae yna rhywbeth i obeithio am. A fi'n credu mae eisiau canmol e a i wobrwyo fe am hynny, ond yn amlwg, falle bod e'm yn cael y penawdau mor aml â rhywun fel Gareth Davies, sydd, fel o'ch chi'n sôn, y trademark 'na, rhedeg y linell i i orffen ceisiau i ffwrdd. Mae fe'n ma fe'n i gyda'r gorau yn y byd yn wneud 'na, yndyfe, wedyn. Ond fi hefyd yn gwybod bod Alex Craig yn ddewis poblogaidd. Mae fe wedi dod â rhyw fath o fel strength a muscle i'r ail rheng, rhywbeth ni wedi falle gweld eisiau ers dyddiau Jake Ball yn crys y Scarlets. Wedyn mae'n mynd i fod yn ddiddorol. Maen ma nhw gyd 'di wneud digon i fod 'na, ond ar y cyfan falle bod y garfan ddim 'di wneud digon eleni. Ie, yeah, byddwn ni'n rhoi e i Alex Craig. O'n i'n synnu bach bydde, bod Leather Barrow ddim ar y rhestr, i fod yn onest. O'n i'n meddwl bod fe wedi cael tymor eitha dda. Mae'n enwedig o feddwl taw i dymor gyntaf yw e ar y lefel yma. A fi'n gwbl cytuno ynglyn â Ioan Licorice. Fi'n credu bach o hynny yw bod fe, wedi cael safle mae fe, ma fe wedi gallu bod yn sa un safle am wythnos ar ôl wythnos fel cefnwr. Ti'n gwybod, fi'n gwybod y rheswm am hynny yw anafiadau, y bois sy'n gadael y, um, Seland Newydd ac yn y blaen, ond fi'n credu bod e bod, bod, ei fod e wedi gyson fel cefnwr, fi'n credu bod e yn arweinwr i'r tîm, mae wedi bod yn gapten o'r blaen, a chwarae teg iddo fe, mae wedi perfformio'n dda. Iestyn, pwy bydde ti'n rhoi nes ti, nes ti, fi'n credu ti'n cytuno falle 'da Alex Craig, wyt ti? Ie, yeah, er falle fi moyn fod yn gwahanol i pigo rhywun arall, fi mynd i roi Alex Craig, herwydd, sma, fel mae dy ti chwaraewyr, sma, profiadau yn y pac fel Lawsi, fel Fafita, sma, maen nhw ddim wedi chwarae fel yn cyson trwy gymaint y tymor, a chymod, er falle pryd maen nhw yn chwarae, maen nhw'n rhoi lefel lan i'r perfformiad, ond mae Craig wedi bod yn cyson yn y tîm na. A fi credu mae'r partneriaeth na, dy Lawsi a Craig yn yr ail reng, a fel Fafita rwle yn y reng ôl. Mae fe just yn cydbwyso'n eitha dda, so, a mae Craig, so mae fe'n ma fe gwneud siwr gymaint o waith, a siwr gymaint o waith, felly mae fel y casual supporter felly ddim yn gweld. A so fi meddwl mae Craig falle rhyw pellter oddi rhywun arall, fi'n meddwl. Ie, pryder i Scarlets nawr i sicrhau bod nhw'n cadw yn y garfan wrth gwrs. Fi'n siŵr bydd y carfanau yn yr Alban yn edrych arno fe i ddod nôl i fod yn rhan o'r garfan nhw. Carwyn, ti'n credu gallech chi cadw mlaen iddo fe y blwyddyn nesaf, falle flwyddyn ar ôl? Fi'n credu byddwn ni'n ocê am flwyddyn nesa. Y tymor ar ôl yw'r broblem. Yn amlwg, os geith y dymor arall fel hyn, fydd y tîm rhyngwladol yn cael lwc arno fe, a wedyn fydd y rhanbarthau, tîmoedd yr Alban, sori, yn mynd ar ei ôl e. Wedyn, ni'n ni gweld yn aml yn rygbi, yn dyfe, mae chwaraewr yn symud bant o'i gartre, cael blwyddyn neu ddau dda, a wedyn ma fe'n mynd nôl er mwyn cael chwarae'n rhyngwladol. A fi'n credu mae hwnna'n rhyw fath o dealltwriaeth mewn um, rygbi domestig nawr. Mae, mae dyna, dyna yw'r drefn, dwi'n edrych ar Tadhg Beirne greiddodd yn Llanelli fel pumed dewis yn Leinster a dawodd e yn, yn, yn arwyddo o Munster a nawr mae fe un o'r chwaraewyr gorau um, mwyaf dibynadwy Iwerddon. Wedyn, mae'n ma rhan, rhan o'r gêm yn anffodus, ond ie, os gen i am flwyddyn arall, mae'n rhoi cyfle ni wedyn ffeindio yr un nesaf mewn ffordd. Achos dyna yw'r dric yn fe, bod ti'n, os ti yn colli rhywun sy'n cynnig rhywbeth penodol, bod ti'n gallu um, eilyddio fe like for like. Um, un cwestiwn arall ar y Scarlets. Wythnos nesaf, ni'n ni, ni mynd i rhagdybio a dewis ein carfanau ni ar gyfer yr haf um, ar gyfer Tîm Cymru. Carwyn, sawl bach, bachgen y Scarlets bydd tîm yna yn dy garfan di? Ti di, ti di meddwl am hynny mor belled? Um, Wel, fi wedi meddwl am yr olwyr, a fi, fi wedi dewis tîm reit ddibrofiad um, yn benna achos bod lot o anafiadau 'da ni, a bod ddim lot o ddewis. Um, fi'n credu fydd... O, fi, fi'n mynd i weud hyn yn, yn seiliedig ar carfan o 38 chwaraewr. Fydd 8 o'r Scarlets yn mynd. Right, okay. Ambell i sioc, falle, yn yr oed 'na. Ie, yeah, diddorol, cos oherwydd nes i weud rhywbeth debyg o ran Caerdydd, felly gewn ni weld, so gwrs mae Iestyn yn cytuno, ond gewn ni weld yn, um, yn y man. Wrth gwrs, buddugoliaeth y Scarlets, nath hwnna roi pwysau ar y dreigiau. Um, oedd y dreigiau angen fuddugoliaeth, wel, angen pwynt i sicrhau bod nhw ddim yn, um, bod nhw'n gallu cymryd e hyd at y ddydd ola, i ddim fod y garfan gweitha yng Nghymru o ran y tabl URC. Yn anffodus, gaethon nhw ddim y pwynt 'na, felly nhw fydd y tîm um, ar waelod o'r pedwar carfannau Cymru yn erbyn y Gweilch. Um, yes, ddim buddugoliaeth dda i'r Gweilch yn gyntaf, ond oedd e, oedd, oedd e ddim y gêm orau, oedd e? Na, um, ti'n gallu gweld fod y Gweilch di, di dod mewn i'r gêm ar ôl dwy colled eitha fawr. A so ma, mae fe fel new territory i'r Gweilch, herwydd nhw ddim di ildio 60 pwynt o, yn, er, er dechrau'r Gweilch cyn, cyn y gêm na yn erbyn y Bulls. A nawr maen nhw wedi gwneud e yn ddwy wythnos yn olynol, ond um, ie, yeah, so fi credu falle ddim y gêm orau, ond smo, oedd Toby Booth wedi dweud ar ôl y gêm, 5 pwynt sydd, sydd y fwyaf sy'n gallu cael mewn, mewn gêm o rygbi, a maen nhw wedi cael 5 pwynt. So, wrth gwrs, mae, mae llawer, o ne, llawer o pethau sy'n gallu wella ar gyfer y gêm ola yn erbyn Caerdydd, ond so, mae'r mae perfformiad yna, mae dal siawns fach, fi credu y, y URC wedi rhoi 2, 2% iddyn nhw, so oedd y meme na di mynd lawr ar, ar Rugby Pass a, a, a trwy, trwy gydol y cyfryngau. Straight, falle bach o beth dy'r Gweilch, ond um, fi ddim yn gallu gweld e'n personol, ond so, maen nhw wedi maen nhw wedi ymateb nôl, a dyna'r fi credu beth oedd y beth, beth pwysig. Y blwyddyn diwetha, nhw wedi colli yn erbyn Saracens yn Ewrop, wedyn nhw wedi, nhw wedi colli'n drwm yn erbyn Caeredin, a wedyn colli yn erbyn Caerdydd. So, ar ôl falle cwpl o, o, o gemau nhw wedi colli'n fawr, maen nhw wedi ymateb nôl a ennill gêm. A, so mae fe'n ma fe dda iawn i weld rhywun fel Dewi Lake, rhywun fel Jack Morgan, maen nhw ddau yn dechrau nôl a, a chwarae. Fi'n meddwl falle dal, dal tymor bach mwy, maen nhw'n gallu mynd lan yn, mewn lefel. Wrth gwrs, maen nhw jyst i dod nôl o anafiadau. Ond, um, ond ie, yeah, falle ddim y gêm gorau, ond bydd, bydd dim, dim, mae Toby Booth ddim yn ei becso amdano hwnna o gwbl. Na, yn sicr. Um, y meme ti'n sôn am wrth gwrs yw'r Jim Carrey meme, "So there's a chance." 200 o siawns, ond mae dal siawns dyn nhw i gyrraedd yr wyth ucha. Newn ni drafod hwnna mewn bach, ond am y gêm yn, yn, yn benodol, um, o, o, blaenwyr y, y Gweilch enillodd y gêm, do. Y pac nhw yn dominyddu, yn enwedig yn y scrum, a'r uh, sgrym y symudol, Dewi Lake yn sgori wrth gefn, er oedd pawb yn credu taw Jack Morgan oedd e ar y pryd. Um, a, a wedyn cais Reuben Morgan Williams yn dod oddi ar symudiad, oddi ar lein. Ond am y hanner awr gynta, y tîm gorau oedd y Dreigiau efe, Carwyn. O'n nhw'n nhw amddiffynnol, o'n nhw'n gryf, o'n nhw'n sicrhau bod y Gweilch methu torri nhw lawr. O'n nhw 6 pwynt ar y flaen. Um, ond wedyn nath pethau ar chwâl, do. Do, fi'n fi credu, oedd e wastad yn twmlo fel bod y Gweilch yn rheoli'r gêm, yeah. hyd yn oed pan nhw'n tu ôl ar y sgorfwrdd. O'n i, o'n i byth yn cael y twmlad bod nhw'n mynd i panico a um, implodo unwaith to a colli'n drwm erbyn y, y Dreigiau. O'n i wastad yn meddwl, Unwaith ddechreuon nhw sgorio, fydd fel the, the floodgates will open sort of thing. A, a, a ie, ond oedd Dreigiau ddim yn helpu ni'n chwaith. O just, ni wedi siarad lot yn yr wythnosau diwetha am disgyblaeth ac yn benodol falle un rhanbarth penodol yn y gorllewin sy'n hoffi um, cael cardiau melyn. A mae'n edrych nawr fel bod chwaraewyr sy'n gadael y rhanbarth ddim yn anghofio um, am ei disciplinary roots pan mae'n dod i chwarae rygbi. Ond am, am ddeg munud, hollol stupid. Um, wnaethon ni drafod yr un peth pan gath Plumtree a Gareth Davies bron o fod identical amser ar y cloc yn erbyn Ulster a droiodd hwnna'r gêm. Lo and behold, mae'r Dreigiau'n mynd, ah na, hold my beer, Scarlets, ddim yn matcho hwnna. Um, a mae'n ma gwneud un peth. A mewn tîm sy'n colli'n aml, mewn tîm sy'n falle ddim yn llawn arweinwyr, pan mae Aaron Wainwright yn cael ei sin bino, chi jyst gorfod mynd, beth yw'r pwynt? Fel, mae fe jyst... Twptra, twptra llwyr, a dim bod fi'n gweud bydde fe wedi wneud gwahaniaeth i'r sgôr terfynol, achos fi'n credu oedd, oedd y Gweilch lot gwell, a o'n nhw yn mynd i sgorio'r pedwar cais ar draws yr 80 munud. Um, ond yn sicr, dyw'r tîm yma ddim yn helpu hunain pan maen nhw'n stryglan. Ie, yeah, wel, fi, falle be wnes i weud oedd yn anheg, oedd, oedd, oedd y Gweilch, uh, oedd y Dreigiau ddim yn dominyddu am yr hanner o'r gyntaf, ond oedd, oedd y Gweilch yn rhoi cyfleoedd yn nhw. Oedd y Gweilch yn gwneud pethau twp, ti'n nath Dan Edwards fethu ar gic i'r ystlys trwy ceisio cael e o fewn y bump, o beth i bod 50 metr mas. Nath Reuben Morgan Williams cymryd tap and goes fel, fel o'n nhw'n mynd mas o ffasiwn am ryw reswm yn hanner ein hunain. A o'n nhw'n rhoi cyfleoedd i'r Dreigiau, um, ond ie, yeah, wedyn, nes i weud cyn i ni ddechrau'r pod, o'n i'n meddwl, oedd y garden felen na i, i Dane Black yn Scarlets-esque, o'n i moyn ysgrifennu mewn, mewn yr, y report o'n i'n ysgrifennu, ond um, nes i feddwl ddwywaith ambiti hynny, ond falle nawr fi'n gweud e fan hyn. Oedd hi'n Wainwright, Scarlett yn symudol, mae'n fe'n digwydd, deall pam. A wedyn oedd un Blacker, mae fe'n yn hanner Gweilch, mae wedi rhed, rhedeg, rhedeg sgarmes symudol rhyw ugain llath ar ôl cic wych gan Will Reid i, i, i um, cymryd amser mas o'r gedyn felen i Wainwright. A wedyn mae fe jyst yn bwrw'r bêl mas o law Tipuric. Oedd e, oh, a wedyn mae fe'n troi gwmpas fel, o, oh, fi, yn syndod. Oedd e'n dros ben. Iestyn, oedd e'n dyna oedd y foment dyngedfennol i fe. Wedyn, oedd e'n oedd e'n symudiad da gan y Gweilch i cymryd mantais o hynny, ond oedd? Ie, yeah, oedd, a, um, wel, oedd Cerdyn dy, dy Wainwright, a ti'n gallu gweld falle oedd momentum di dechrau fel shifto rhyw fath, a wedyn nath Dreigiau wneud really dda i stopo'r sgarmes sydd wedi dod ar ôl hynny, ond yn anffodus oedd, oedd Nicky Smith i ennill y brwydr yn y sgrym, a wedyn nath, nath Gweilch sgori gan, gan Dewi Lake, a wedyn, oedd, oedd y Dreigiau wedi wneud y cwpl o funudau nesaf, ond nhw wedi chwarae'n eitha oce, okay, a meddwl, well, maen nhw ddim wedi, so, maen nhw ddim wedi gwneud unrhyw beth wael, wrth Will Reid i roi y, y grub y cic na trwyddo, a smo, oedd, oedd mantes dy, wel, er fod y bêl dy'r Gweilch, oedd bach o momentum nawr dy'r Dreigiau, ond wedyn oedd y sgarmes yma jyst i mynd mlaen am cwpl o dyddiau, a fi ddim yn siŵr pam. Um, ond... Dyna'r foment i rhywbeth yn synigedd, ife? A wedyn, mm. a wedyn mae Bale mynd mas, fi ffili cofio pwy oedd wedi ti cario'r bel, a wedyn mae Blacker yn just neud y slap na, right o flaen y dyfarnwr. Fi'n credu oedd y, oedd yr un, yr un ar asgell, fi'n credu oedd un eitha agos i ble oedd y, y bel hefyd. A di just meddwl, right, chi lawr o bwynt, smo, eisiau cadw'r tîm mas a smo, cadw eich hunan mewn y gêm, falle rhoi llawer o amser lawr ar y cloc, a wedyn chi'n gwneud rhywbeth fel yna. Mae'r ma gloc bron yn goch. Fi credu, fi ddim siŵr os mae'r Gweilch mynd i ymosod o, o fyna. O reit, oedd y sgarmes wedi mynd ymlaen a felly bel gloed yn nhw, ond fi ddim siŵr os maen nhw'n mynd i mynd, mynd lan at a sgori. Wedyn mae, mae just, oh, mae fe just twp mwyn unrhyw beth fi'n meddwl. A smo, ydy, o'n i wedi gweld e yn y gemau diwetha yn, yn erbyn, yn erbyn Connacht a'r Stormers. I'n meddwl, o, oh, mae, mae dim Black ydi, di falle troi, felly ddim wedi cael dechrau da dy'r Dreigiau. A, a nawr mae wedi, smo, Bach o, bach o amser nawr, mae'n datblygu mwy lan, a wedyn mae fe jyst wneud na. Mae fe jyst, chi'n meddwl, oh, pam mae fe wedi wneud e? Wedyn, y symudiad yna o'r, or llinell, mae'n fel um, copy and paste o y gêm blwyddyn diwetha. A smod, dy, dy Morgan Morris, wel, ni ddim, ni ddim yn gweld Morgan Morris yn y llinell llawer o amser. Ni'n gweld e fel first versus receiver fel rhyw ffordd, mae fe jyst mynd ar ongl na tu ôl y, wel, fel blindside angle right mewn. Ond nawr mae fe yn y llinell, a wedyn, smod, dy'r gweilch, mae, mae Lake yn, yn pilo rownd, a falle mae fe'n ymuno'r sgarmes, neu mae fe'n mynd rownd bach o momentum dy fe, i, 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 dde, well, i, i cario neu, neu paso ymlaen. Ond mae, mae wedi gwneud bach o switch, a mae, mae Morris yn mynd reit trwyddo. A fi'n credu oedd Booth wedi dweud ar ôl y gêm, so mae'r ma, symudiad yn gweithio oherwydd mae'r naw yn y bin. Mae, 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 fi'n credu dyna ble oedd Blacker fod, a dadlwythiad gwych gan Morris i wneud y gais mm. na i fod yn onest. Felly un, yr un Plumtree, felly wedi cael mwy o clics ar y, y cyfryngau. Fi'n credu'r un Morgan Morris na yn, yn dda hefyd. A so mae Morgan Williams na, a mae, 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 mae Morgan Williams dy nac o sgwrio geisiau, fi ddim siŵr fel mae fe'n neud e. Na, na, yn union. Um, un pwynt fwy ar un Blacker, sori, ond to, to, o'n i moyn gweud e, a, a o'n i ddim moyn torri draws ti, ond fel, oedd y cloc yn goch, a ni ddim yn sôn am y crysau duon fan hyn, ni'n sôn am y gweilch, to, er bod nhw'n gwisgo'r un kit, maen nhw, maen nhw ddim yn sgori ceisio 50 metr mas fel arfer, maen nhw'n sgori ceisio 10 metr mas. A, ie, yeah, ond oedd y cais na'n wych, a ti'n sôn am ateb Toby Booth, diolch yn fawr um, am y nod ti, cwestiwn fi. Ond um, yeah, oedd, o'n i'n gofyn taw efe space identification oedd hwnna neu preset play, a fi'n credu oedd e bach o'r ddau oedd e, ond mae fe'n helpu pryd mae'r naw ddim na, a oedd Morgan Morris yn gallu rhedeg rhwng yr ochr dywyll, denu'r dyn ola, a wedyn pasio mewn i Morgan Williams, a fi'n meddwl Morgan Williams yn wych to, gyda llaw. O'n i'n meddwl gath e berfformiad dda iawn, a wnawn ni falle sôn amdano fe bach fwy wythnos nesaf o, um, o ran garfan Cymru a'i gobeithio ni. Um, ond chwarae teg i'r Dreigiau yn yr ail hanner, dethon nhw nôl mewn i'r gêm fel maen nhw'n gallu wneud. Cais neis gan Will Reid, a o'n nhw'n meddwl o'n wedi sgori cais arall, arall gan Sio Tomkinson, oedd bas Iwan Ross, um, wel, hanner mor, mor ti'n mynd hanner mor bell mlaen a pas Plumtree Carwyn. Um, ond, um, yeah, on, ar ôl hynny, wel, gath y gweilch y pwynt bonus oedd y gêm drosto, do. Do, a 'na beth oedd e mewn ffordd, yndyfe? Ni ni 'di gweld tro ar ôl tro eleni y Dreigiau'n dod nôl mewn i gêm pan mae'r canlyniad yn sorted, pan mae'r gêm drosto. A yn yn anffodus, dyna dyna oedd unwaith 'to, fel y Gweilch 'di wneud beth oedd angen wneud, cael y pedwar cais. O'n nhw'n gwybod, tase'r Dreigiau'n dod nôl mewn iddi, allen ni godi'n gêm 'to a sgorio bod angen, ond o'n nhw hefyd yn gwybod dyw'r Dreigiau ddim yn mynd i sgoro tri cais i, i cael mwy o bwyntiau na ni. Wedyn, oedd e, oedd, oedd hi bach o, oedd yr 20 munud diwetha, jyst yn rhyw fath o fel gêm o, o chess lle oedd y ddoi dîm yn rhyw canslo i gilydd mas a, a dim byd lot yn digwydd, ond um, target y Gweilch oedd pwynt bonws, a fe wnaethon nhw hynny, o'n i'n meddwl ambell i berfformiad anhygoel gyda nhw. Um, na i weud hyn, a fi'n siŵr bydd lot o gefnogwyr Scarlets sy'n ffrindiau fi'n casau fi am weud hyn, ond os na fydd Morgan Morris ar yr awyren i Awstralia, fydda i'n hyfforddi fod yn pilot a hedfan e mas yn hunan, achos ar hyn o bryd, i fi, does 'na ddim chwaraewr gwell yng Nghymru. Mae'r ma boi jyst yn ffenon, phenomenon. Um, a ie, mae ma, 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 ma mor dda, mae'n rhwydd anghofio mai Cymro yw e. Na faint mae fe'n sefyll mas um, ar y cae fi ar hyn o bryd. Wedyn, ie, yeah, mae ma, ma 'na dalent anhygoel gyda nhw fyna. A fi'n credu mae'n hanfodol fod yn cael cap neu fydd e siŵr o fod yn edrych am ryg, um, rygbi dramor er mwyn ennill arian os na i gael yr, yr um, recognition rhyngwladol mae'n haeddu. Okay, fi'n mynd i clipio hwnna lan a rhoi ar gyfryngau cymdeithasol os unrhyw un yn gallu rhoi gwersi i Carwyn, cos mae ma siawns go dda fydd e ddim ar yr awyr, fi'n credu. Um, ond fe'n haeddu, mae ma fe'n haeddu ei le, na i weud hynny. Ond um, oedd bach o ddadle, rhaid i mi weud, am gais Kieran Williams o ran dwy symudiad, a pwynt, pwynt sydd 'da fi ar hwn, a fi'n credu mae wedi bod mor anghyson yn ystod y, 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 y gynghrair eleni. ynglyn â beth yw ail symudiad neu na. Mi gath Steff Hughes ei galw am un cwpl o wythnosau nôl lle oedd nhw'n credu oedd wedi cael ei ddal yn y dacl, ond yn fi oedd y tacl heb ei gwblhau. Oedd, a wedyn fi'n gweld ceisiau cael ei sgorio gan dimoedd o, o bob man. A mae gymaint o anghysondeb o'r un a'r rheol hynny, yn dos i Estyn. Be yw dy farn di ar y foment? Oes angen tacluso rhan hynny o'r gêm, neu ti'n credu bod rhan fwy o'r amser maen nhw'n cael ein gywir? Fi'n credu mae angen, small, mae'n jyst eisiau dweud beth yw tackle wedi orffen yn edrych fel, herwydd fi credu yn y siampl yna, fi credu oedd y amddiffyn y dreigiau, felly di slipo bant Kieran Williams, a fi credu, ma, sma, fi, fi ddim siŵr os mae fe'n gais, fi credu mae fe eisiau rhyddhau y, y bel a, a so, pigo fe lan a falle mynd eto, ond, um, ond ie, yeah, fi credu mae angen bach mwy o, um, fi'n meddwl am gair, ond just mwy o, Oh, hang on, give me a second. Ond, um, just mwy o... Mae'n... Ah, fi jyst yn mynd yn blank. Fi jyst eisiau just gweld, sma, os mae hyn yn tackle, ni eisiau gweld e o'r gwmpas bron pob gêm. Os mae fe ddim yn tackle, wel, mae, os mae fe yn double movement, fel mae angen pawb fod ar y, yr un hymn book fel, fel rhyw sôn, sma. A, ie, yeah, mae ma, ma fe ddim yn gais, mae wel, oedd yr un dy, dy Will Reid bach yn dadleuol, fi ddim siŵr beth oedd, ddim siŵr os mae Tompkinson fod ble mae fe yn i, i rwygo bel allan, ond sma, mae, mae fe'n digwydd i, i, i bron bob dîm yn y, yn y gyngred bod mae rhywun di sgori a mae, mae pawb di dadl amdano unrhyw beth dyddiau yma. Ond, um, ond ie, yeah, fi credu jyst mwy o cysondeb dy, dy games, sma, mae rhywun eisiau dod mas yn dweud, reit, mae hyn yn tackle, a so, pryd mae hyn yn digwydd, mae, mae rhaid i'r person sydd da'r bel yn rhyddhau, neu mae hyn ddim yn tackle, a mae, mae dy rhywun siawns i, i pigo'r bel lan, neu, neu ymestyn mas am sgorio. Ond fi credu esiampl yna at Kieran Williams, fi'n meddwl oedd e'n double movement, a wel ie, yeah. oedd y, oedd y, oedd y llinell yna ddim wedi mynd i, i plan o gwbl i'r Gweilch, oherwydd nhw wedi colli'r naid, oedd wedi mynd dros y, dros y naid, a Nicky Smith di taflu fe nôl, a mae, mae Kieran Williams yna yn, yn sgori, so um, yeah, fi credu oedd e'n double movement, dwi'n meddwl. Ie, yeah, um, uh, un, un cloi, Nicky Smith, ti wedi sôn amdano fe fyna i Estyn, um, ath e bant ar, fi'n credu, munud 68 neu 69, a gath ei glodfori o'r, oedd ar car, pawb wedi sefyll lan, oedd dechrau ar fainc, i fod yn onest, Dewi Lake a Jack Morgan yn sefyll lan. Mae fe'n anodd rhoi mewn i geiriau, wrth gwrs, perfformiad ola iddo fe ar y Swansea.com, ca i'r Gweilch nawr. Pa mor bwysig mae fe wedi bod i'r Gweilch dros y blynydde? Fe'n credu 189 o, berff o berfformiadau dros y Gweilch. Ie, yeah, odi, am, sma, dros y flynyddoedd diwetha, mae wedi bod un o'r goreuon dy'r Gweilch. Er falle mae fe ddim wedi cael y, y recognition na dy'r tîm cenedlaethol. Wrth gwrs, mae wedi cael cwpl o capiau, you know, here and there, fel maen nhw'n dweud, ond pryd bynnag mae fe wedi... 46? Ie, yeah, wel, dros, dros y blynyddoedd diwetha, falle blynyddoedd cyn, uh, well, yn enwedig ran tymor, well, diwedd tymor cynta Gatlin, falle pethau wedi newid cwpl o flynyddoedd yn ôl, a mae wedi bod mewn y mas fel yna. Ond um, pryd mae, pryd mae wedi dod nôl dros Wel, fi credu pryd nath e arwyddo cytundeb ola fe, fi credu oedd yna'n un hir, tua tri neu pedwar blwyddyn, oedd ni jyst gallu gweld pob gêm fod mae'r lefel dal yna pob gêm. Um, er falle pob sgrym cynta, mae, mae rhywbeth falle ddim di mynd yr un ffordd, falle mae fe'n rhoi lan gic gosb, a yr un peth di ddigwydd ar y penwythnos yn erbyn y Dreigiau, yr un peth di digwydd yn erbyn Munster, a Munster di mynd lan y ca, sgori cais o'r, or llinell na. So falle er falle y peth yna, ar ôl y sgrym cyntaf yna, mae fe'n wych. Mae fe, smo, mae fe'n bob man, smo, mae, mae jackal threat fel maen nhw'n dweud, mae, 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 mae fe fel cael rengol arall fel rhyw ffordd, ond mae fe'n gallu sgrymio hefyd, a mae hwnna'n pwysig fel, fel prop, a smo, mae'r mae'r mae tîm oedd y Lloegr mynd i, mynd i fod yn um, eitha, eitha worried blwyddyn nesaf, oherwydd os mae fe ar, ar rhyw fach o, fath o ffôn, mae bydd, wel, oedd cael ei di, di gweld yna yn, yn Europe yn y ddwy gêm, oedd Joe Hayes di, di cael um, Ceredin Melyn a oedd, oedd Welford Road ddim Wel, llawer o sgrymiau unwaith y drod y, y noson na, y Smith di, di fod ar top, er falle ddim ar y car y diwedd, ond um, y, y llawer o sgrymiau yn y hanner cyntaf, mi nath y, y gweilch so, fod ar top. So, so ie, yeah, bydd, bydd tîm oedd y Lloegr ba, cael bach o sioc fi'n meddwl blwyddyn nesaf pryd mae, pryd mae Smith yn, uh, yn chwarae lan yna. Ie, yeah, wrth gwrs, mae'n wisgo'r penwisg na, mae fe fel, um, oh, pwy oedd yr uh, prop pen rhydd i Gaerlŷr cwpl o flynyddoedd yn ôl, efe Aiertzer, efe ariannwr, yr, uh, mae'n y blynyddoedd fel o, o 5 i o 10 neu rhywbeth fel yna, neu falle, falle hwyrach, falle. Ond um, mae fe fel, fel fe fi'n credu, a bydd yr un fath yn sgrymiwr o fri, a ti'n gweld e, fel yn erbyn Malherbe hefyd, a ie, yeah, phob lwc iddo fe am y dyfodol. Um, boi reit teulu 'fyd, o ran, o ran, t'mo', um, berson, i, i fod yn deg. Um, so wedyn ni mlaen i Gaerdydd, o'n i'n gwylio bach o hwn tra, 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 um, tra ni well, cyfarfod a Toby Booth a Nicky Smith, fel wnaethon ni drafod. Um, y foment nath y gyrru'n goch digwydd, o'n i gyd mewn ystafell, Toby Booth di troi i ni, gweud, o, beth chi'n credu, boys? So pawb wedi gweud, o, ni heb weld y replay, gweld e nôl, o, gerdyn goch. Oedd e'n wael yn dod, oedd e'n gerdyn goch wael, Carwyn. Oedd e yn uffernol. Ni'n ni sôn am dwpdra tîmoedd o Gymru, ond chwarae teg, mae'r award am y, am y symudiad mwyaf twp yn mynd i'r uh, i'r chwaraewr o, o, o'r Dde Affrig, o'r Sharks, ydw fe. Oedd e just... Oedd ddim, oedd ddim ei angen e. A, me, a dyddiau hyn, mae yna gymaint o gamerâu, mae yna gymaint o bobl yn, yn, yn gwylio, Does dim unrhyw obaith bod hwnna'n unrhyw beth llai na cardyn coch. A fi'n gwybod falle oedd um, Winnet yn disgyn, ond dyw hwnna ddim yn esgus, sori. Oedd digon o amser 'da fe i adjusto i uchder a digon o amser 'da fe i, i wella ar ei dechneg. A nath e just meddwl, o, oh, in for a penny, in for a pound. A mm. um, Oedd e, oedd e, oedd e just anfaddeuol. A mae'n rhywbeth oedd y fe chwarae yn y ffeinal yn diflannu mewn moment fel e. Ie, yeah, oedd e'n dacl oedd byth yn dilys yma. Oedd e, oedd ysgwydd e mewn, oedd braich e mewn, oedd e byth, byth yn ceisio wneud dacl wir. Um, mae fe ser e. Um, a ti'n Sharks neu llawer o newidiadau fel oedd pawb yn disgwyl cyn um, final Cwpan Her, dim am, dim y 5 dim Etzebeth, dim Uh, pwy arall sydd yna? Ox and Che fel lawr fyna hefyd. Um, ond, chwarae teg, perfformiad dda iawn gan Gaerdydd. Iestyn, be, be nes di o hynny? A falle, uh, cwbl o bois sydd ddim wedi cael llawer o glod eleni. Uh, Alun Lawrence wedi cael llawer o glod oddi ar y gêm na, a well, Ben Thomas fel deg fyd. So, Ie, yeah, fi credu mae, mae Ben Thomas dy cyfle really, really dda i, i teithio dy Cymru yn y, yn y haf. Nawr ni wedi gweld e chwarae lan at lefel yna mewn dwy safle. So mae, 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 mae versatility fel maen nhw'n dweud yn, yn eitha pwysig. A so mae, ti'n gallu gweld e pryd yn chwarae fel duddeg, so o'n i, o'n i just fel, o, oh, so falle 20 munud fel deg, so fi jyst yn gweld mm. beth mae fe fel, a ni wedi gweld, ni wedi gweld am cyfnod hir, fe'n dechrau fel deg, oherwydd uh, well, tackle arall gan um, rhywun o'r uh, Lions wythnos diwethaf, fi'n anghofio'r enw, a oedd hwnna di cael yn afiad ar um, Gonzalo Betrino. Um, ond y dwy beth... Dylan Alberts fi'n credu oedd e. Ie, yeah, fi'n credu oedd e'n oedd e'n Alberts, ond uh, dwy beth am y, am y tackle yna. Un, um, fi ddim siŵr beth sy'n mewn pen Cam Winnett, ond fel nath e sefyll lan yn syth ar ôl yna, oedd um, eitha dangerous i, i fod yn onest. Um, mwyn unrhyw beth. Um, oedd yna'n o'n i'n meddwl, reit, mae wedi cael whack i'r pen fan hyn, a oedd e'n whack. A e just syth nôl lan, o'n i'n meddwl, hang on, oedd e'n un person oedd wedi cael no, y tackle yna. A oedd yr ail un, oedd beth, yn, beth oedd Frank Murphy yn neud um, dy'r penderfyniad na. Ni'n meddwl oedd i roi uh, Caradin Felen. O'n i'n meddwl, o oh, na. Ond... Um, hefyd, o. Diolch i'r uh, TMO oedd di uh, newid y, y penderfyniad na. Herwydd, um, well, fi ddim, fi ddim siŵr beth nath, nath Murphy wneud uh, dy, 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 dy tackle na. Ond, ie, yeah, ond i Caerdydd, mae, mae fe dal yn fuddugoliaeth, mae fe'n 5 pwynt. A so, fel nath i sôn, ni'n meddwl Aaron Lawrence di, di chwarae'n really, really dda. Um, Smod, wel, y rengol i gyd, i fod yn onest, oedd, oedd Botham di sgori, oedd Lawrence di sgori, a oedd Ben Donald di sgori hefyd. A fi credu mae Donald di dod mewn a mae wedi rhoi effaith really cryf i'r rengol yna. A so mae fe'n dda i weld, wrth gwrs, mae'n wedi colli Turnbull, i, os mae fe'n ymddeol y, y, y flwyddyn yma. A mae, mae Donald wedi dod mewn, a so mae fe, mae fe'n really dda. A, a so mae, mae'n edrych ymlaen i gweld mwy o fe. Fel nath i sôn dy Ben Thomas, so mae cyfle really dda dy fe nawr i mynd yn y haf. A, a ie, yeah, so mae fuddugoliaeth dda gan Caerdydd er falle fod Hema Webber, Ellis Bevan di, di wneud bach o cawlach dy un o'r ceisiau. Wff, ond, um, ond, ond na, sma, chi'n mynd i beth, chi'n mynd i Africa, os chi'n gallu dod mas o un gêm dy 5 pwynt, chi'n chi mynd i fod yn hapus dros ben. Ie, yeah, bydd nhw'n hapus dros ben, a mae hwnna'n sicrhau bod nhw'n mynd i orffen uwch ben y Scarlets, sori Carwyn, ond um, mae fe'n uh, canlyniad da iddyn nhw, a ie, yeah, fel nes i sôn, Ben Donald, chwarae teg, mae fe wedi bod yn dda iawn. Uh, fi'n cytuno, Alun Lawrence yn, yn ddiweddar yn wych fyd. Um, a ie, yeah, mae rhaid i Ben Thomas fynd. Rhaid iddo fe fynd yn yr haf. Fi'n gwybod Gatlin moyn gweld e fel deg, um, a fe heb cael llawer o gyfle i fod fel yna. Carwyn, bydde ti'n hoffi weld fwy o Ben Thomas fel deg yn mynd ymlaen? O, o feddwl nawr, mae newyddion wedi dod mas bod Callum Sheedy mas am hir dymor, a falle mynd i golli bach o ddechrau flwyddyn nesaf. Bydde ti'n licio weld e cael y cyfle gyda Caerdydd? O, mae'n sicr mae wedi rhoi i law lan i gael y crys rhif deg dechrau'r tymor nesaf. A fi'n credu um, bod y ffaith bod e wedi chwarae yn y canol yn mynd i helpu fe, achos mae'n amlwg mae'r ma, ma, ma sgiliau'n debyg, ond hefyd yn wahanol. Wedyn mae'r ma ffaith bod e wedi cael profiad yn y canol yn mynd i fod o help iddo fe. A cysondeb fi'n credu sydd eisiau ar rhanbarthau Cymru, bod, y, bod ti'n, wythnos ar wythnos, bod ti yn cael yr un chwaraewr yn y crys rhif deg yn y canol yn, yn, yn fewnwr, yn enwedig 9 a 10, achos mae'r bartneriaeth na yw'r gwahaniaeth mewn ffordd rhwng tîm da a tîm average gwael. Os nad yw 9 a 10 yn gweithio, dim pwynt i ti gael asgellwyr. Wedyn, um, mae fe'n footballer, um, fi'n fi, fi credu bod wedi, ie, yeah, o'n i'n meddwl bod wedi perfformio'n dda iawn yn uh, Ne Affrica, er, um, o'n i'n chwarae bach o devil's advocate fan hyn, da'r sgôr yn 26 i 7 ar hanner amser, o'n i braidd yn siomedig mai dim ond 10 pwynt sgoriodd Gaerdydd yn yr ail hanner. O'n i'n meddwl, tase hwnna'n... A dim bod fi'n gweud bod Gaerdydd ar un lefel â Leinster neu Munster ar hyn o bryd, ond se hwnna'n un o'r timoedd mawr yn y gynghrair, fydden nhw wedi sgoro 30 pwynt a mwy yn yr ail hanner. A fi jyst yn credu falle ni'n euog ar hyn o bryd o dderbyn fuddugoliaeth achos bod nhw ddim yn digwydd yn aml, yn hytrach na falle really putting a team to the sword. Ond, fel chi'n gweud, 5 pwynt yn Affrica, as in, dyw hwnna ddim yn beth hawdd iawn i wneud. Nath, nath, yr un, nath, nath yr un tîm um, Sharks chwalu'r Scarlets yn Parc y Scarlets ddim sbel nôl wedyn. Ie, yeah, dyw e'n dasg hawdd, ond so mae'n rhaid llongyfarch Caerdydd ar y fuddugoliaeth. Carwyn byth yn hapus, na. Um, na, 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 fi yn cytuno, ond ar y llaw arall, um, wythnos diwetha fi'n credu, o'n i'n cwyno bod tîm o Gymru ddim yn cymryd mantais pryd mae'r gwrth, uh, um, gwrthwynebwyr lawr i 14 dyn, a nath Caerdydd cymryd mantais. Fi'n cytuno, dylen nhw wedyn di gwthio ymlaen yr ail hanner, ond ei, 5 pwynt, 5 cais, uh, ceisiau da yn wedi Grady, cais, cais dda i Grady fyd. So, um, balch bod Caerdydd wedi cael y fuddugoliaeth. Um, Iestyn, uh, be... Yn trio gweithio mas be weid yn beth i flwyddyn Caerdydd. Wyt ti dal yn teimlo bod e'n flwyddyn... Oherwydd mae pawb yn gweud bod e'n flwyddyn bositif, ond ar ôl... Oedd hwnna'n fuddugoliaeth cyntaf ers, wel, buddugoliaeth dros y dreigiau, buddugoliaeth cyntaf y calendr. Felly, ife tymor positif neu tymor simsan? Um, fi'n credu mae elfennau o'r mwyafrif o gemau wedi fod yn positif. Wrth gwrs, chi'n edrych ar y tabl a smo, mae ma, ma joke na wedi fod lawr amdano losing bonus points RSC, pethau fel yna, etc, etc. Ail fwy o bonus points yn y uh, gynghrair. Wel, tu ôl, beth bod, 5-1, ond... Yeah. Ond um, yn ymwedig o colli mewn saith, a chi'n meddwl, oh, come on, mae fe just, mae fe, mae fe'n elfen o anffodus, ond mae fe'n elfen o falle ddim cloi allan gemau. A fi credu Fi'n credu y tîm oedd ifanc, smo, fi'n credu dyna beth yw'r gwers caled, smo, o mynd mewn gemau, o aros mewn gemau, a falle aros mewn um, amser hir i ennill. A fi'n credu, er falle, mo, perfformiad ail hanner, falle ddim lan i'r safon o'r perfformiad hanner cynta, mae'r canlyniad dal yna. A fi'n credu dyna beth oedd un o'r pethau oedd Sherat i dweud ar ôl y gêm. A smo, dyna beth yw'r peth pwysig fi'n meddwl. Nawr mae wedi cael fuddugoliaeth o dan nhw. So mae oedd i gatre, so mae fuddugoliaeth oedd i gatre gynta ers gêm yn erbyn y Dreigen Vice Rodney Parade yn mis Hydre. So mae yn amser hir iawn o, o ddim ennill oedd i gatre. A so mae, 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 nawr ni eisiau gweld y Caerdydd i nhw adeiladu ar hyn mewn i blwyddyn nesaf. A falle gêm oedd agos yna, maen nhw'n dechrau, so, dim deall, ond falle learn how to win fel rhyw ffordd. A mm. so, cloi, cloi mas y gêm yna. Ond fi'n credu ar y cyfan mae fe'n positif. Wrth gwrs, os chi'n edrych ar y tabl a'r canlyniadau, mae fe, mae fe ddim. Ond fi'n credu dyna beth yw'r cam nesaf nawr i Caerdydd. Ie, yeah, yn sicr. A mae rhaid dweud, maen nhw ddim wedi cael um, lwc da anafiadau nawr. Fel fi wedi sôn, Callum Sheedy mas dros yr haf falle am bach dechrau blwyddyn nesaf gyda taw PCL mae fe wedi wneud. Um, anaf cas iawn hefyd i Terry Williams, mae fe mas o'r haf Gymru. Um, oh, mae fe'n golled enfawr ond dyw e i, i Gyrdydd, ond hefyd i Gymru. Carwyn, oedd, oedd cyfle dy fe, um, siŵr o fod, bydde ti wedi meddwl, i fod yn trydydd ddewis ar y, ar y daith na, cael bach fwy o gyfle yn Cris Cymru hyd yn oed os oedd e mond oddi ar y fainc. O, definite. A fi'n fi credu oedd, oedd, oedd popeth mewn ffordd yn agor lan iddo fe gael y cyfle yna gyda anafiadau chwaraewyr eraill, ond dyma um, harsh reality'r gêm mewn ffordd. Ond e? Sawl gwaith ni wedi meddwl am un o'i gyd-chwaraewyr, neu gyn gyd-chwaraewyr Ellis Jenkins, o, oh, tas fe'n ffit nawr, bydde fe'n siwyn i tîm Cymru, a mae jyst wedi cael ei anafu i'r un pryd. Fi'n fi gobeithio i Teddy bod e'n mynd i gael anlwc yr un peth â Ellis Jenkins, a mae one-off yw hwn a fydd awn ôl yn gryfach, ond mae wedi chwarae mor dda, mae wedi heiddi um, i le yn y garfan, a, a bosib bydde wedi cael un dechreuad yn, yn y gêm yma yn yr haf, ond ie, yeah, mae'n just... Mae pethau chi'n mynd yn dda i ti, mae rhywbeth wastad yn mynd yn wrong, ond oes e, fi, fi jyst yn credu... Na, na, mae hwnna'n rhyw fath o fel syml Angyrdydd hyd felly, le maen nhw wedi colli chwaraewyr ar yr amser anghywir, a fi'n credu un peth maen nhw wedi colli felly yw arwe arweinyddiaeth yn y gemau tyn yma. Fi'n credu maen nhw wedi cael 8 neu 9 um, pwynt bonus o fewn 7. A mae'r gêm yna, yn amlwg maen nhw'n rai ennill, achos maen nhw yn y gêm, ond falle bod nhw, bod nhw ddim wedi cael um, y chwaraewyr iawn yn ffit ar yr adeg iawn, ar y car ar yr adeg iawn, i allu uh, wir droi rhai o'r, or canlyniadau yna. Achos ti'n troi 3-4 o'r losing bonus point na i wins, ti 15 pwynt yn fwy yn y tymor. All of a sudden, yn hytrach na bod fel in between y top 10 a'r bottom 4, ti'n pwysio am y, am y deg uchaf, falle hyd yn oed y gemau ail gyfle wedyn. Mm. Um, pethau bach yw e sy'n angen nhw newid, a, a, a fydden nhw'n brwydro am yr wyth uchaf, mae jyst eisiau nhw gael Dwi'n meddwl habit o ennill fyd yn mae colli'n habit, ond fi hefyd yn credu bod ennill yn habit, a pan ti ar rôl fel la, um, mae ma, ma popeth, ma popeth yn haws. Mae rygbi'n gêm hawdd i wario pan ti'n ennill. Unwaith ti'n dechrau colli, mae pennau mynd, mae hyder yn mynd, a mae'n mae rygbi'n gêm galed iawn. A fi'n credu, na pan mae'r gêm rhwng y gweilch a'r gleision, yr un mor bwysig i'r um, i, i Gyrdydd, sori, dim yn gleision, mae'n hen fynd. Mae'r gêm 'na, yr un mor bwysig i Gaerdydd a beth yw e'r Gweilch, am rheswm hollol wahanol. So, os yw'r un peth ar Scarlets, os yw Gaerdydd yn gallu gorffen y tymor ar doi bonus point win, maen nhw'n mewn i'r pre-season yn bownsan, maen nhw fel, reit, na ni, ni, ni mas o'r drought na nawr, let's go. Um, ond yn amlwg, mae'r ma, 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 ma Gweilch yn mynd i gael rhywbeth i weud am hwnna gyda'i 2% chance nhw um, o gyrraedd y gemau ail gyfle. Ie, yeah, yn sicr. Cyn, a cyn, cyn popeth, mae'r gêm fawr na ar ddydd y farn. Um, mewn, o'n i'n siarad â rhywun a, a ddim yn gefnogwr o chwaraeon, a, a nes i weud, o, so mae'n dydd y farn mewn pythefnos, a nath rhywun, beth yw dydd y farn, be maen nhw'n difarnu? A mewn ffordd, fi'n cytuno, ddim byd i ddyfarnu mewn ffordd, yn mynd mewn i'r gêm. Um, yr unig dîm sydd â rhywbeth ar y linell yw'r Gweilch. A Bydden nhw wedi gobeithio bydde Caerdydd wedi colli ar y penwythnos, bod nhw heb cael fuddugoliaeth mewn 11 ar o gemau. Iestyn, shwt ti'n gweld y gêm 'na'n fynd rhwng Gweilch a Caerdydd? Oherwydd, mae fe'n bwysig gweud, mae angen pwynt bonws ar y Gweilch nawr i sicrhau lle yn yr wyth uchaf. Cyn i ti ateb y gwestiwn, wna i fynd trwy'r tabl a well, bach o'r permutations. A maen nhw'n sefyll nawr dal yn 11fed safle, ond maen nhw'n 4 pwynt tu ôl Caeredin, Benetton, Lions a lefel o ran bwyntiau a Connacht. Mae Caeredin yn chwarae Benetton mas yn Benetton, a mae'r Lions yn chwarae, fi credu, Stormers i ffwrdd ond nhw. So, maen nhw angen bod, wel, dau o'r tîmau yna ddim yn cael unrhyw bwyntiau o ran y gêm ola. Mae fe'n edrych fel bod e'n mynd i fod yn anodd iawn. Ond yes, yn gynta, sorry, am y cwestiwn hir hir, beth am y gêm yn erbyn Caerdydd? Oes cyfle 'da nhw cael y fuddugoliaeth? A oes cyfle 'da nhw cael y fuddugoliaeth a phwynt bonws? Falle. Nawr mae Caerdydd 'da tymed bach o momentum. Fi'n credu mae nhw'n dod mewn slight ffefrynnau. So, os i wedi gweld y Gweilch dros yr wythnosau diwetha, so, falle ddim ar ei orau yn y 3 wythnos diwetha ar ôl y fuddugoliaeth fawr yn erbyn y Stormers. A fi credu mae Caerdydd eisiau gorffen y tymor yn eitha cryf a so, hwnna'n mynd i fod yn pwysig i tîm Matt Gerrard i fynd mlaen at tymor nesaf. Ond i fod yn onest, fi ddim credu bydd llawer o'r Gweilch yn edrych ar y top 8, i fod yn onest. Mae fe yn 2% chance i mynd lan nes. So, chi eisiau un o Benetton neu Caeredin i sgorio llawer o pwyntiau, fod y tîm arall ddim. Gentleman's agreement, etc., etc. Ond so mae Connacht rhywle felly, mae Connacht yn Dublin, so fi ddim siŵr fel mae hynna'n mynd i gweithio mas. Fi credu, o na, mae Ulster trwyddo oherwydd nhw wedi buddu Leinster yr wythnos cyn, a mae 'da ti Lions yn erbyn y Stormers, so mae Stormers ddim 'da llawer i chwarae amdano. Fi ddim siŵr os mae dal cyfle iddyn nhw i mynd at y cwarteri gatre. So, fi ddim yn siŵr, ond fi credu falle bydd y Gweilch yn just ffocysu ar y fuddugoliaeth yn gyntaf. Fi credu dyna beth yw'r beth pwysig. So, mae'n gallu gorffen tymor, ennill 10 o gemau, dim ond colli 8. Fi credu mae hwnna'r tymor gorau dan Toby Booth yn URC. A so, fi credu bydd yna'n y prif ffocws. Os mae'n gallu sgori 4 cais, ond nhw wedi yn erbyn Caerdydd yn gynharach yn y tymor yn Pen y Bont. So ma, falle dyn nhw edrych, ond mae fe'n bach o mantais i cefnogwyr y Gweilch. Maen nhw'n gallu mynd mewn i'r gêm ar ôl y gêm arall wedi digwydd. So falle bydd y cefnogwyr yn gwybod beth sydd angen. So nhw jyst eisiau 4 cais, o nhw eisiau ennill gan X amount of points. Ond fi ddim credu bydd y chwaraewyr felly ddim, a fi siŵr bydd Toby Booth ddim. Os oedd rhywun yn gofyn y cwestiwn iddo fe, os mae fe edrych at y gemau eraill, bydde fe'n dweud na, a so, bydd death glance 'da ti. Ond ie, yeah, ma fe, fi credu y prif ffocws yw just ennill y gêm. Os mae rhywbeth arall, os i da'r bwynt bonus, mae hwnna'n positif arall. Os i gallu mynd mewn i'r wyth eich cael, mae hwnna'n positif wych i ennill y tymor. Ie, yeah, ti'n sôn am ennill gan nifer o bwyntiau. Y reswm fi'n gweud maen nhw angen pwynt bonus, er bod dim ond 4 pwynt maen nhw tu ôl Caeredin, Benetton a Lions yw, mae Benetton, mae Gweilch minus 39 gwahaniaeth yn pwyntiau. Benetton yw'r un nesaf, minus 14. Felly mae fe'n bosib o swing bod nhw'n gallu dal Benetton, ond y lleill wedyn Caeredin plus 44 a Lions plus 133. Maen nhw ddim mynd i ddal nhw. Felly mae fe'n edrych yn anodd, ond fel nes i sôn, byd nhw'n gwybod be maen nhw angen wneud. Pythefnos yn ôl, Carwyn, o ti'n gweud i fi, wel, wythnos yn ôl fi'n credu, bod cyfle 'da'r Gweilch. Ti dal yn credu fe, neu ti'n credu bod fe'n, na, ti'n ysgwyd y ben? Na, fi'n credu'n anffodus i'r Gweilch bod canlyniadau penwythnos diwetha, oedd yn hollol bonkers, allai weud. Mae popeth sydd wedi gallu mynd yn erbyn y Gweilch wedi mynd yn ei erbyn nhw, a fi'n credu, yn anffodus, fydd, um, fydd, y, fydd, fydd y popeth drosto erbyn, um, erbyn gêm, erbyn bod Gweilch yn chwarae. Fi jyst, fi jyst yn credu, Er bod Benetton gyda points difference sy'n rhoi gobaith i'r Gweilch, adre mae Benetton yn edrych yn beryglus iawn, a fi bron o fod yn gallu gweld Benetton Caeredin yn gorffen yn 28 all draw, a'r ddou dîm yn hapus i gael 3 pwynt yr un, a gwybod bod nhw'n gêm ail gyfle. Mae hefyd y ffaith bod y Stormers nawr ddim yn gallu dal Glasgow yn neud pethau hyd yn oed yn galetach, achos bod nhw fel, wel, odyn ni'n Odyn ni'n yn rhoi hoe i rai chwaraewyr gyda gêm i ffwrdd mwy na thebyg, fi'n credu, yn Glasgow. Wel, neu Glasgow, Leinster, Bulls neu Munster. Mae'r mae pedwar ucha dal yn gallu newid. Wedyn, bydd y Lions yn mynd fel am meddwl, wel, falle gawn ni ffafr wrth y Stormers. A fi'n fi credu, Fi'n credu bydd y Gweilch yn ennill, um, ond fi hefyd yn credu bydd Gaerdydd yn cael pwynt bonus o fewn saith. Bydd hwnna i fi jyst yn syml lan tymor y ddoi. Um, y, y, y Gweilch yn ennill gêm agos a Gaerdydd yn colli fewn saith. Ie, yeah, rhyw fath o sgôr o 21-15 neu rhywbeth felly, mae'n mynd edrych fel. Um, yeah. Gweilch ddim yn llwyddo i cael pedwar cais a Caerdydd yn gorffen o fewn saith. Um, o ran y gêm arall, na i ddechrau 'da ti, Carwyn. Um, Wel, Scarlets siŵr o fod i'r ffefrynnau nawr. Beth i bod pythefnos yn ôl byddech chi falle'n gweud y Dreigiau, ond Scarlets yn ffefrynnau a shwt ti'n gweld y gêm yn mynd? Ond sicr, fi, fydden ni'n rhoi'r Scarlets yn ffefrynnau nawr. A fi'n disgwyl nhw ennill gyda pwynt bonws unwaith 'to. Er, yn draddodiadol, ni yn neud yn uffernol yn erbyn dreig, y Dreigiau yn dydd y farn. Um, dyw dydd y farn a'r Scarlets yn gwynebu'r Dreigiau ddim yn rhoi lot o um, ddyddiau da i gefnogwyr o'r gorllewin. Ond fi jyst yn credu, mae'r mae bach o hyder na fydd y tîm di cael um, o, o guro Zebra i ffwrdd o, o, o adre. Mae tro cyntaf mewn dwy flynedd gael um, buddugoliaeth dramor um, yn rhoi hwb iddyn nhw. A fi hefyd yn credu bod fwy falle gyda chwaraewyr y Scarlets chwarae am o ran gobeithio mynd ar daith Cymru yn yr haf. Fi'n credu falle bod chwaraewyr y Dreigiau yn fwy settled o pwy fydd ar yr awyren a fydd ddim lot falle o surprises yn dod o'u carfan nhw, le fi'n credu falle mae ambell un o'r Scarlets yn meddwl, o, os ga i gêm dda, allai boltoi munud diwetha ar y plên i Awstralia. Wedyn, fi jyst yn credu bod fwy 'da'r Scarlets i chwarae am yn o, o ran hynny. Um, a fi jyst yn gobeithio am gêm o safon mewn ffordd. Mae, mae dydd y farn, mae'r hype iddo fe yn wych a mae'r mae'r mae tywydd gyda hwnna'n braf. Mae'n mae, mae, mae gyntaf mis Mehefin, os bosib gen i bach o haul a cyfle i wario rygbi, ond yn, yn aml iawn, dyw'r safon ddim cweit lan i beth ni'n obeithio. Fi, fi yn gobeithio bydd y gêm hyn yn rhoi rhyw fath o um, aperitif bach i'r prif gwrs fydd wrth gwrs am hanner 'di pump fi'n credu mae'r ail gêm yndyfe? Wedyn, ie, yeah, bydd hi'n rhyw good warm-up fach i'r bois um, sy'n sy yn dod mlaen yn hwyrach. Yes, ti'n cytuno? Ie, uh, yeah, fi'n credu dy, dy Scarlets, os chi'n gallu ennill y, ennill y blwyddyn dy dwy fuddugoliaeth, ti'n meddwl, wedi dy pwynt bonus, chwa. Mae'r mae hyder yna felly gallu dod mlaen blwyddyn nesaf. A so, y prif peth sydd Dreigiau nawr, so, maen nhw, ma, ma nhw rhaid so, ennill, y, ennill eu gêm ola nhw'r tymor hefyd, a fi'n credu mae Mae Dreigiau eisiau chwarae 'da'r chwaraewyr ifanc yma, s'mod, Iwan Rosser, oeddwn i'n meddwl wedi cael gêm dda fel, fel cefnwr y penwythnos diwetha, s'mod, rhywun fel Joe Westwood yn y canol, oedd wedi dod mlaen, rhoi llawer o bŵer yn trwy'r trwy canol y amddiffyn y Gweilch. So, Yn enwedig pryd mae'n cael bloc yma yn y ffordd, anyway, gario ymlaen. Ddim mwy, ddim mwy o ref chat gan fi, ond ie, uh, yeah, ni'n meddwl wedi cael gêm dda. Ond, so, credu y Dreigiau, so, rhoi cyfle i chwaraewyr ifanc yma. So, mae, mae, mae tocynnau felly ddim wedi mynd off y shelf, uh, a felly fi ddim torf na fel, fel ma fe yn Stadiwm Principality, ond so, stadiwm eitha fawr, dy, dy tîm pêl-droed o Caerdydd, so, a mae, mae cyfle i chwarae flaen o llawer o bobl, a so, bydd profiad na dy chwaraewyr ifanc yn, yn helpu nhw sydd gymaint. So, ie, yeah, fi'n meddwl, jyst gobeithio mae fe'n gêm gyffroes rhwng dwy dîm o Gymru, a gobeithio mae fe'n hael. Os mae fe ddim, wel, bydd, um, well, bydd y tywydd ddim yn uh, chwarae bêl dyn ni. Wel, dim ots fi, os, os mae fe'n tywyll a'n ofnadwy, oherwydd fi off i Ffrainc 2 ddydd ar ôl, felly so long suckers fel pe bai. Ond y gair cyflym am y gemau penwythnos 'ma, Caerloyw yn ware Sharks yn Cwpan Her Ewrop. Ydy Max Llewellyn yn, yn chwarae, ni'n gwybod, to? Fydd, mae am ddim, so that's the only centre news I've got. Mae am ddim yn chwarae. Fi, fi just, fi ddim yn siŵr yw'r ateb. Yeah, mae fe'n ma fe fod yn gêm gyffroes herwydd mae, mae Caerloyw felly ddim wedi perfformio yn y, yn y gynghrair, ond mae, mae, well, mae ddwy dîm ddim wedi perfformio dda yn y gynghrair, ond on yn gêm y Ewrop, maen nhw wedi, maen nhw wedi troi lan a smo, ti'n gweld rai chwaraewyr yn tîm y Sharks na, chi'n edrych, wff, mae, mae llawer o brofiad yn nhw, mae llawer o chwaraewyr wedi ennill gemau fawr yna, so rhywun fel Etzebeth, rhywun fel mae Pimpi a chwaraewyr fel yna. Ond, ond ie, yeah, fi credu falle, well, yr un, yr un peth fel nath Carwyn sôn amdano Dreigiau Scarlets, mo, falle warm-up eitha dda am y gêm fawr sy'n sy digwydd mlaen wedyn. Ie, yeah, Max Llewellyn ar, ar, ar y fainc. Yeah, a, a, ynglyn â, jo, a Josh Hathaway, mae bach sôn wedi bod amdano fe fel falle bolter am yr haf i Gymru. Carwyn, pwy ti'n gweld sy'n sy mynd i ennill? Ie, mae'n mae un o'r rhain, really. Mae'r form book 'di hedfan mas o ffenest, so sim, sim un o'n nhw'n cyrraedd gyda lot fawr o hyder. A'n amlwg, mae Llundain yn llawn, neu mae lot o bobl o De Affrica cael eu symud i, symud i, i Lundain. Wedyn fydd, fydd y ddou dîm yn cael eu cefnogi'n reit dda. Fi jyst yn credu bod Caerloyw'n ffindo ffordd o ennill, a fi... Falle fydd hi'n spectacle, ond ddim achos bod lot o geisiau, ond fydd e jyst yn brutal battle rhwng fel doi fel cliff mewn ffordd, jyst yn bwrw mewn i gilydd. A fi, fi jyst yn credu fydd, fydd bach yn ormod gyda Caerloyw, ond fi yn credu bod e yn dda i'r gystadleuaeth, gystadleuaeth bod tîm oedd o De Affrica yn cyrraedd y ffeinal. Yn amlwg maen nhw'n newydd i'r gystadleuaeth. Mae lot o fel hollti blew wedi bod a dylsen nhw fod yn chwarae neu beidio. Ond fi jyst yn credu mae'n dangos, mae, neu mae'n rhoi gobeith i bob un falle bod unrhyw un gallu cyrraedd y ffeinal. Yn enwedig pan chi'n edrych ar safle y ddou dîm A yn eu, yn eu cynghreiriau nhw, falle bydd un o'r un o rhanbarthau Cymru yn cyrraedd y ffeinal rhyw ddiwrnod. Unwaith 'to. Ie, yeah, yn sicr. A ie, yeah, a fi'n credu diddorol, os maen nhw'n dod mewn i frwydr yn y blaenwyr, sa'n siŵr, fi'n credu bapur bod ti'n gweud Sharks. Ond gewn ni weld sut aethon ni. A dim llawer amser 'da ni, felly yn gloi, pwy sy'n mynd i ennill ar, ar y gêm fawr? Toulouse neu Leinster? Iestyn? Toulouse. Carwyn? O, fi'n gorfod gweud Toulouse. Ie, yeah, fi, fi, fel, o'n i ar bod, o, er, fi wedi gweud, gweud yn gloi, nawr fi'n mynd i fynd yn hir. O'n i ar bod a nath nhw weud, o, oh, t'mod, er, a, am fod ni'n Gymru, ni'n mynd i gefnogi Leinster oherwydd bod Robin McBryde yn hyfforddi Leinster. Dyw hynny ddim yn gweithio o ran Leinster. A, fi'n credu pawb eisiau Toulouse, fi'n mynd i weud bod Leinster yn mynd i fod yn fuddugol, fi'n credu bod gormod yn nhw, fi'n credu bod nhw'n mynd i ennill, ond fi yn gobeithio bydd Toulouse yn ennill. Er, na, na, sa angen bod yn impartial nawr. Wel, os, os o'n ni wedi dod mas a dweud fod Leinster yn mynd i ennill, bydd, bydd cefnogwyr Leinster wedi dod ato fi am llawer o pethau yn y, yn y gorffennol a'r trydan, ond os o'n ni wedi dod mas a dweud fod Leinster yn mynd i ennill, bydd, bydd nhw rhaid eisiau ddod nhw, nhw'n fod eitha nice i fi. A maen nhw ddim yn neud na rwy aml, ond, ond ie, yeah, fi, fi just, oh, so, maen nhw, wel, mae Anton Dupont yn chwarae, so fi credu fi, fi credu fi just ffefrynnu pwy bynnag sy'n mae Dupont yn chwarae i, fi'n meddwl. Ie. Yeah. Bysedd di croesi, bydd e'n gêm dda, siŵr o fod bydd e y dau tîm, wel, yn sicr dau tîm eleni gorau Ewrop o bell ffordd, mewn ffordd. Diolch yn fawr i'r ddau ohonoch chi, diolch yn fawr i bawb arall am wrando. Fel o'n i'n gweud, bydd ni'n ôl wythnos nesaf, bydd ni'n neud, bydd ni'n trafod pwy ddylse fod yng ngharfan Cymru o ran ein, ein berna ni. Edrych mlaen i ddydd y farn dal i fod, oherwydd mae pythefnos i fynd tal hynny. A hefyd, falle bach o chat ambiti A be bynnag sy'n mynd mlaen yn hafau ni, sdim byd 'da fi, ond falle mae'r bois yn gwneud rhywbeth mwy diddorol na fi. Ond ie, diolch yn fawr am wrando, dilyn ni ar gyfryngau gymdeithasol, neu YouTube, dilyn ni ar YouTube 'fyd. A hwyl fawr am y tro a gwelwch chi wythnos nesaf. Ta-ra!